Үөһээ Бүлүүтээҕи иккис нүөмэрдээх Марк Егоров аатынан естественно-научнай хайысхалаах орто оскуола улуус дьаһалтатын уонна киин балыыһаны кытта ыам ыйга сөбүлэһии түһэрсэн, быйылгы үөрэх дьылыгар медицинскэй кылаас арыйбыт. Бу класстар учебнай былааннара диэнтэн биллэн турар атын класстартан ураты. Ол курдук кинилэргэ химия уонна биология предметтэрэ нэдиэлэҕэ биэстии чаас буолаллар уонна кинилэр физика оннугар биофизиканы үөрэтэллэр. Бу биһиги кэннибитигэр билигин оҕолор бастакы көмөнү оҥорорго үөрэнэ сылдьаллар. Ол курдук Үөһээ Бүлүүтээҕи кииннэммит балыыһаттан быраастар кэлэннэр үөрэнээччилэргэ анаан нэдиэлэҕэ түөртэ практическай дьарыктары ыыталлар. Ахсыс кылаастан саҕалаан инникитин быраас идэтин талыан баҕалаах 20 оҕо үөрэнэ сылдьар. Үөрэнээччилэр күн иккис аҥаарыгар анал курстарга үөрэнэллэр. Холобур, латинскай тыл, анатомия, химическэй анализ уонна да атын көрүҥнэргэ. Аҕыс, тоҕус, уон, он биир, он икки, он үс, он түөрт, он биэс, он он аҕыс, он Бу аҕыйах ыллаата атахпын тоһоппутум. Онно улаана ханаам тостулар бу именно быра хирург бырааһа булухмаарым ханаабытым. Онно балыыһаатын быраастара көрөккө. Аха, ону үһэ хирург бырааһа диэн аҕыйах ол иһин. Онно дойдуга үлэлии кэлимне ханаам. Үөрэнээччилэр күһүҥҥү уонна сааскы сынньалаҥнарыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институтун иһинэн үлэлиир Оччугуй медицинскэй академияҕа баран эбии билии ылынан кэлиэхтэрэ. Урут даҕаны биһиги естественно научнай хайысхалаах буолан химиябыт, биологиябыт оснащение тото үчүгэй. Атын оскуола кытта тэҥнээтэххэ, именно ити хайысхаҕа биһиги оскуола ото үрдээҕин хааччыйан олорбут дии сананам холобура. Онон билигин буоллаҕына уонна улуус холобура заявка түһэрбиппит, бэйэлэрэ холобура улуус бу медицинскэй именно медицинскэй кылааһы хааччыйарга туох наадыйаҕытый диэн заявкабытын түһэрбиппит, смета оҥороммут. Ол быһыытынан толору билээтэхтэринэ өссө үчүгэй буолуоҕа. Евгения Барахов, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.